Swlaijago hapang, swlaijago neta, swlaijago luku adong. Phiyaba swlaijakya Tiprasarokni talikha, Tiprasarokni tongnani halok. O thaiono thaio, o jagano jaga, Tiprasarok, Tiprasa lukurok. Chola swlai thango, phiyaba Tiprasarokni kwpal swlaiya, Tiprasarokni biyalo tongmani swlaiya, twi maya wngmani, lama kwrwi wngmani, pherang kwrwi wngmani swlaijakya. Tini chwng norokno amtwino kaisa mangpili phunukna thangwi tongo. IPFT BJP ni hapangni jorao, TTADC o Tipra Mothani jorao. Chwng tini norokno twlang thanai 59 Pecharthal Bidhan Sabha achukthaini bisingo khopjak Andrasora bisingo kwlainai Joyapha barini lukurokni, Tiprasarokni biyalni twini jwngjal, raharni jwngjal tei pherang jatini jwngjal bai haste hapang, ADC hapangni chubachuni sakolom sogwiya, chubachuni nobar nangwiya amtwi kaisa thaio. Silchamung chini yo lukurokni se, lukurok sawi se chwng ma thango, chwng ma phunugo. Phaidi chwng tabuk thanglaiano bumtwio halogo tong o Tiprasarok. Tamo saika chwngno gana manwi tamo sai tong borok. Chini mangpilini bisingtwi chwng phunuknai o Tiprasarokni malkhungni sukui malya wngwi tongmani, mwthakjagwi tongmani o kamio. Hakchal hakchal thangwi twi khogwi nwnglaima tongmani, twisani hakor khurui twima karwi tonglaimani. Obo hai khe nwnglaibo watwini jora khe sak hamya wngwi sak ham nokrogo thangwi tongmani. Phaidi chwng tini nailaiano amtwino mangpili. Tiprasarokni, lukurokni bumtwi birmano tong. Amtwi jorao bo, amo hai jorao bo lukurok tabuk. Chwng khwnalaiano bongni khuktwino tamo sai tong. Twi nwngmo khe aswk sara jibon no chwng nwng phaiha ro, tak pho twi sorkar pho riya, mungsa ya chwng roni, orono tukubo, chwng rono twi nwngo. Roni no chwng haphung hathai kuchuma no oroni twi trango chwng oroni tukuo. Bo khe chini khe chwng nangwi tongo tabuk twi, twi ba boroni tak bo tumumo mane sorkar rwmo hinwi twi supply rwmani chini aro sokphaiya kho tak phano bondo khai rwha chwngno lama ordek jorani aswkno. Bere sorkar thin nok maya de nung la. Mai mi nok maya mi asu 25 abo nok siksa tong mi. Watwi phla brekhe tong nung la. Watwi chong phai nok. Watwi chong phano o tongo nung. Nung sorkar ni aro kono dabi rok muha maya. Ba prai motamuti nung 25 bosor ba 30 bosor ni nok pho nok maya kho. Nini I card de tong. I card tong. I card tong. Nung khe nini kole job card. Job card kwrwi. Ke ration card khe? Kwrwi ration card. Ration card nung alada khe nini nung nono nung kagoj de riha nung panchayat do. Riha bo ma bo in bwrwi ni. Nini bwrwi ni rimo mane nung maya kho. Maya kho. Ta mahai sa nung ni panchayat ni secretary rok le mahai sa khe. Rinai de hi ba riya de hi. Rinai samono. Ta por ya kho. Maya kho. Ta por ya kho ne. Ke nini mung khe? Sanjay Reang. Sanjay Reang ni bukti para nung? Bo para ni? Jeha para. Jeha para ni. Noni panchayat le bukti yo? Bobo Matang le. Andrasora. Purbo Andrasora, noni panchayat ne. Kheno puro no abo kuno nongni secretary rok ma nongni member phai nai phe nono sungphaiya nok mai nai ma maiya ma. Sungphaiya. Sungphaiya ne muha. Tuile nole brekhe nung? Tuile ro anda no khonu tuisani. Tuisani twi nungo na. Twi chaya ma twi nungmi. Tuile chathaiya no. Twi chaya gari rok pho twi bak phaiya ne. Bak phaiya. Aswk khe osubida klai tongmi no. Kuno sorkar ba nono nai phaiya. Nai phaiya. Ke nini abo takle sorkar ba takni chini ma wngkha mung. Abo Santona, Santona pho phai nai phaiya nono? Phai nai phaiya. Oh, Santona bo nai phaiya. Aswk khe nongni biyalo klai tongmi ne? Osubida. Khe nonglo takle ma khenai? Tak khe chwng khe nok sai ko. Nok sainai. Nok khonga. Tin mungkha mai khele kokrwi kha mone. Aswk khe obosta nokni nok nai nai di nokni. Nok rode maiha sorkar ni? Bukti mai nai. Maiya bole nok le subon nok khe bole? Bui nok. Bui nok de nung tong mi? Bata de mai? Mayo bata le. Bata mayo ne? Msa khe mai bata le? Je bini sak mai no mai na. Ako chwng khna phima mase bo 2000 khe mai nai ma kau 2000 de khe nung le mai. Ya, saisa. Bini pho mai pai tong le. Nung mayo ne? Bo hala. Khe ta le nung le bo nogo le bui thang di khe nung le bro tong phinai. Siya. Nini jaga kroi. Supply bo maya. Khe twi le bre khe nung nung le. Bini khok nung khok khai tongo. Khai khai bui khaiya khe le nung le pura ses wngkha. Khe nono sorkar pho sapo naiya de nungno. No dabi duwa nung muha maya. Maya. Khe ang chinta khe nai mi. Bo nini nok le bui thang di hingkhe nung le ma thangnai hingkhe nung le bro tongjai phinai nung le ta. Siya. Khe noni kha le jang le nung le supply de mai. Maya le. Supply bo maya. Ku. Khe abo jora. Khe nok bo maya. Nung le tak le sorkar thing le kma sengjai phinai. Siya koi nok no mai le dorkar. Nok no dorkar. Tarpore se. Tarpore se nung no boro sok phai nango. Ang khok mala mani daro. Oh, aro osubida wng tongmani nini twi. O kachi na thang maya ang. Burchuk bo boyas. Ma, college pais to ne. Khe ayuni boyas lemsa alata. Samaya ne boyas le. Omo. 70 kathang khe breke twi khongmani ni twisa se nai kole. 200. Ayuni mung khe? Onnoboti na khe. Onnoboti Riyang. Parang khe bo Joypha para. Khe twi le 200 phut ni kwchal se brekhe nung khomai nung se khomaya. Tongjam se, tongjam se buini nogo. Twi me ne nang sadi. Khe nole ta sorkar thile mak che ma seng phi che nei ra de nole. Nok de maim chung. Ma ma maim chung. Nok bai twi di diang no. Election swkang le nungno yong abo rinai twi rinai nok rinai de sa. Member chairman sa. O boro nok asta bu khok twi na mi. Oh. Wai si bu ti bu ye sa rau ya. Nini ration card le tongo de? Tongo. Maja ration card le? Khoni mana ke? 2 teka ma. Bro le ma tong se 35 kg mi na le. Oh. Oh, 20 kg ma. 15 kg. BPL nai. Khok tha. Oh, BPL nai. Acha ration card tongo ne? Oh, acha. Hingkhe ta nung le nok mai mchung mi? Mai mchung o. Oh, tongthai kwrwi ba? Oh, khe trek ma. Mai ya koi ma khe mi nai. Nok bai twi muha mai khe mota moti sale success wng. Oh, khe ta ekbare ni nok kwrwi se ne? Kwrwi bai nok tong. Bwskang le phai phio, ta but ni phai phai ya ne? Le pai khe. But khe bro sni yo. But sni yo, oh. But le pai da khe pai ha na. Pai ha. Oh, acha, acha, acha. Ang sana muchungo, sir songno namaskar khaina muchungo. 14-15 bosor wngkha ang alada tongo, ma baba song bai alada tongo ang. Ang ration card joma rimani, ration card ano family noi jon kaini family riya. Hingke ani job card tongo alada, ano ration card alada khai riya. Ani nok, nok mannai tongmani nok ani naidi kichik nok, ani nok bo riya, ani somosya. Ani kuno facility bo ano sorkar kuno riya, ani montri madam tongo Santona Chakma. Besing khe 3-4 kilometer chwng ano chuno ek ponchai no, ngai chuno kuno nai phaiya. Ang koina muchungo, ang gorib ano bo kisa naidi. Ang vote ni somoi phai khe vote mang kisa ridi hinwi chuno sao. Vote mang ridi hinwi sao. Nge vote thang pai khai siring kuno kok kwrwi. Twi ang twi manung ya 3-4 kilometer twi ang kwchal. Oro char poribar tongo chung twi manung ya, twi san twi manungo twi hamya. Nge au twi bo gari bai chuno bak phaiya. Twi ni sakai member chairman no sakai. Borok siring thango, o vote ni somoi hwnkhe borokni loge thango, chini aro rang rok sano, ahero sano hwnkhe o rang rok chabai khai siring thango, chwngno kuno saijo riya. Aswkno kok, namaskar. Bumung khe Roblaboti Reang. Oh, hwnkhe norok ta tongphaimung khe suboni aro tongphaimung? Aini ang sayuk ni nuk le bo. Oh, hwnkhe ayungsa khe biyang thang? Bune thwikha. Oh. Muksa mai nang ya no thwikha bune. Hwnkhe ta khe nwng twma mana muchung ta nokthai na? Nokthai no nangmi kwang le, naira di bini nokgo bikhe tongmai nai. Nokthai no nangmi. Hwnkhe ta borok rok bikhe tongmai nai hi, ting bo khe timo rok. Hwnkhe nono twi, twi manthok na twi manthok ya de? Twi le bo, bo sakhlai ba. No, mane kuno ta phone nok maya kho? Bukti mai ni hala. Oh, no, noni borta ono ta nok kroi. Kroi. Hwnkhe ta amo, nini mung khe? Aini mung. Nini ration card tongo de? Tongmle aro rok si. Kwaja ration card? Edok BPL. Edok BPL mane ingko 10 teki, 10 teki mane? Ta ohe 2 teki na ko. 2 teki ha. Je ration card mang de hatre muha kroi no. Nini bata de mai nu. Bata maya ko le. Bata bo nung maya. Sorkar ni bo nok maya. Maya. Oh, khe nong nongni twi ni le. Twi le brekhe nung nang le. Twi ba chwng ba no no ha. Twisa mane rumdi lungga jaga mane twisani. Twisa rok no. O somoyo twi kaham wngo, somoyo hamjak wngo, aboni rugi daityo le sbo nanai. Pola ni abo bikhe samai na bo. Ei, abono noni dukho khe majak nang sadi, nini mung? Roblaboti Reang. Reang. Hingke noni parani mung? Para ni mung khe Joyapha para. Joyapha para. O, buko mane noni ngkole borok klai thana le borok twi klai? Thana ba Pecharthal nai. Pecharthal. O noni ngko khe block khe Pecharthal. Panchayat office khe? Panchayat ba? Purbo Andarsora. Purbo Andarsora. Bro mai nai, teka bo mai nai. Bata no khuksa ya ko khe bikhe mai phini. Ekdige randi, ekdige bata maya. Jura ni budla khuksa khe se hamnai abo khe. Hingke khuisa riya pho? Khuisa riya. Oh.